mesokna gita kusi ong·bea. Da·alo an·chingni ia tom·bimongani pangchakaniko A·bachenga odhai 17 pod 1-o pangchake Isol baksa nangrime tarie dongbo ine dona. Bebera·a iano pangchake donggimin manderang an·chingna skianirangko, chanchirimanirangko dakang. Na·simangni ku·mong nangrimanichi aro dal·bate an·chingni Nokgipa Isolni dilanichi ia tom·bimongani chu·sokgipa ong·china. Da·o ia somoio an·ching an·chingni programko parakataniko an·ching joljol dakanggen. Iako ASC Secretary Pastor Banseng an·chingna dakang. Dingtangmancha ia nambegipa somoiko man·anina Nokgipa Isol mittana kusi ong·bea. Da·alo an·chingni ia 68-gipa A·chik Adventist Convention General Meeting daksogimin pangba an·ching niangna. Anga chanchia bang·batan na·songoni ia pangko man·engenokon. Saosaorang man·kuja, man·gijaba dongkuengama? Baditan dongengamo? Oe. Mitamde register ka·kujani man·kujaenga. Jeba ong·china ja·mano meeting ja·mano register ka·na man·aigen tangone. An·chingni jemangan donge an·ching niatna man·gen ino an·chingni ia 68-gipa AAC meeting dakchakani programko an·chingna iano Kangro Pastor seaha, program for the 48th A·chik Adventist Convention General Meeting of the Seventh-day Adventist, venue Dadenggre, theme, Isol baksa nangrime tarie dongbo. Key text, A·bachenga odhai 17 pod 1. Date, 16 to 18th May 2024. Ia page nikna man·gen, page 2 uan an·chingna daily programko an·chingna donsoaha. Uan Bristibar sal da·al, 16/5/2024. Thursday, uan 12-oni 4 a·tona registrationko dakangjok. 5-oni 6 bajiona uan me·attam cha·aniko dakaha. Ode 6 a·taoni 7 a·taona evening devotionko donsoaha. Dr. C R Sangma an·chingni AAC president an·chingna nama kattako ra·bana sienga. Unikode 7 a·taoni 8 a·taona uan gitrangko ring·na gipang dongenchimode git ka·na man·gen. Ja·mane 9 bajinide uan an·chingni tusiani somoi ong·gnok. 17/5/2024, Sukrobar. Iano chakatanide 5-oni 6-ona uan an·chingni tithe ong·gen, personal preparation. Nokta katana an·ching man·gen personally. Ja·mane 6 bajini 6 a·taonade an·chingni prayer session donga. Jekon an·chingna Mr. Sengran Marak Bakenang Church-oni dakpilanggen. 6 a·taoni 7 a·taona uan evening devotion ong·gen, an·chingni ma·gipa Mrs. L W Sangma, Girls Section-ni Children aro Women's Ministries Director. 8-oni 9 bajiona an·chingni mipring cha·ani ong·gen, breakfast donga. Ja·mande 9-oni 10-onade Dr. T V B Marak an·chingna skianiko dakna sienga, nokdango pagiparangni daitoni bidingo ua an·chingna skianiko dakna sienga. An·chingni ma·giparangni saksa Dr. T V B Marak. Uan 10:30-oni 12 bajionade AAC meeting, ino first sessionko donsoaha. Uni ja·mande 12 bajini 1 bajina lunch donggen, cha·skani mesal. Ja·mande uchi uan 1 bajini 2 a·taonaba AAC meetingko continue ka·degen, second sessionko donsoenga. Uni ja·mande 3-oni 5 bajini Sabbath preparation. 5 bajini 6 bajiona uan an·chingni me·attam cha·ani ong·paigen. 6 a·taoni 7 a·taona evening devotion, Pastor Silman R Sangma, Williamnagar School Director, an·chingna nama kattako ra·baskagen. 7 a·taoni 8 a·taonade uan an·chingni gitrangko practice ka·na man·gen, uni ja·mande 9 bajini tusiani somoi ong·enga. Uan Sabbath salni 18/5/2024. 5 bajini 6 bajiona apsan uan somai chakatani aro an·tangtangko tarie on·na sikengen. Jeman 6 bajini 6 a·chalode uan prayer session dongtaigen, an·chingni pagipa, an·chingni ASA President gitcham, Mr. Subhash R. Marak an·chingko bi·aniko dakpilanggen. 6 a·chaoni 7 a·chaona evening, oh sorry, morning devotion donga, Mr. Samit Christias A. Sangma, Dilma Adam Evangelist, aro an·chingni General Guide-ni secretary, oh sorry, President-ba bian ong·enga, ua an·chingna nama kattako ra·bana sienga. 7 a·chaoni 8 a·chaona an·ching meeting cha·gen, uni ja·mano 9 bajioni 10 bajiona Sabbath School program dongna sienga. Ja·mande 10-oni 11-ona Sabbath School lesson discussion donggen. 11-oni 12 a·chaona Divine Service, an·chingni Garo section-ni President Pastor P.S. Sangma nama kattako ra·baskagen. Uan 12 a·chaoni 1 a·chaona misal donggen. Uni 3 a·chaoni 5 a·chaona AY program donga. Tiny Rose Secondary School an·chingna AY program-ko dakpilangna sienga. Ja·mande 5 bajini 5 a·chaona sundown worship-ko dakgen. Uni ja·mandeno mistake dongaha, me·attamko sena gualaha. Uni gimin iano 5 a·chaoni 6 a·chaona an·ching me·attamko donatskana man·gen, iano sena gualaha. An·chingni me·attamko iano sena gualane, program-one. Iama ka·pabo, uni iano 5 a·chaoni ian 6 a·chaona me·attam ong·skagen. 6 a·chaoni 7 a·chaona evening devotion, Pastor Lazarus W. Sangma, uno Mount West Secondary School-ni headmaster aro Baghmara-ni pastor an·chingna nama kattako ra·baskagen. Uan vote of thanks aro farewell program-ni 7 a·chaoni 8 bajiona donsoaha, badanaba donga 8 bajion, indiba a·tha donsoaha. Ini kamna donsogimin ong·a, yate nina isi page 4-o. Ino accommodation-de, ia Tiny Rose School-ni headmaster, Mr. H.K. Momin-ko donsoaha. Timekeeper, Mr. Nelson B. Marak, Rangsigri Church, aro Mr. Wellington B. Marak, Igre Company. Light and PA system in church, Mr. Winat N. Sangma, Chibokrani, aro Mr. Doseng D. Marak, Sarongkol Hondolioni. Number 4, pulpit in church, Pastor Pitin M. Momin, Daniel Circle Director, Pastor L.R. Marak, Circle Director. Bongagagipa, as a sponsor, Mr. H.K. Momin, Tiny Rose Headmaster. Ode SS teacher-rang donsoaha iano dal·giparangna Mr. Prokul A. Marak, Mr. G.B. D. Sangma. Chadang gnangko ra·dilna Mr. Singku G. Momin, Mr. Chamcham C.H. Marak, aro bi·sarangko ra·dilnara Mrs. Santini M. Marak, Mrs. Nonita M. Marakko donsoaha. Mission golpode Mrs. Pristina R. Marak, Nature Talk, Mrs. Renisha C.H. Momin, Music in Church, Mr. Kisan M. Marak, Mr. Kesil K. Marak, Mr. Alibert D. Sangma, amo donsoaha. Song Leader number 10, Miss Winfrey M. Sangma, Mr. Rikichuang S. Sangma, Mr. Helenson C.H. Marak, Mrs. Ellen B. Marak, amo donsoaha. Medical in Church, Mrs. Renisha C.H. Momin, Mrs. Florina A. Marak, Miss Lydia A. Marak, Miss Ruchi B. Marak. Catering in Church, Mrs. Jenny D. Sangma, Mrs. Marcelina Marak. Purchasing in Church, AC Treasurer, AC Secretary, aro Mr. Josiah M. Marakko donsoaha. Da·ode ia program-rangoni dongkuengachimo, number, page 5-o dongkuenga, page number 5-o dongkuenga. Registration in Church, AC Treasurer, AC Secretary, dikena Mr. Jepson D. Marakko donsoa, indiba re·bajanima an·chingni Joint Secretary gita dakchakskaenga. The announcement, AC Vice President, AC Secretary donsoaha. Water supply, Mr. Nukseng N. Marak, Mr. Silson A. Sangma. Vote of thanks, AC Secretary. Iarang an·chingni ia 48-gipa AC meeting daksogimin program ong·a. Da·o ia program-ko anga President-na ia ra·chakna gita pakbakenga. Ia program-rangko an·chingni AAC-ni executive member-rang chanchie aro uamang jedakode maikai ia tom·bimonganio Isolni patianiko man·china ine program-rangko tarisoaha. Aro nangchongmotgipa niatpile correction-rangko dakna gita iano point-rangko nikahani gimin uarangkoba na·simangni mikkango correction-rangko dakate parakataha. Unigimin, na·simang ia program-ko namnike, ra·chake, an·chingni ia 48-gipa A·chik Adventist Convention-ni tom·bimonga program-ko ra·chakna namnikahaode, hai an·ching jakrani jakko an·ching mesokate, chinko mesokatna. Sakantikon mitela.